ʻOtu. ʻOtua Māfimafi, mālō e ʻofa, ko e fakafetaʻi homau laumālie ʻemau aʻusia e pongipongi foʻou eni. Lave mai e māfana e laʻā fakamatelie, ʻoku ne fakamanatu kimautolu e māfana hoʻo ʻofa mo e kelesi. Mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona lolotonga e fuʻu taimi faingataʻa ko eni. Ke tuʻu hoko pē hoʻo ʻofa pea mo hoʻo tauhi ʻo lave ai siʻomau ngaahi fāmili. Taumaiā naʻa mau laka ʻo tō mei he fakafeangai. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e fakafetaʻi pea mo e fakamālō. Fakamālō ki he ʻAfiona koeʻuhi ko e ʻofa kuo ke fai ʻi ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Fai ai e fakamoʻui homau sino, ʻatamai pea mo e laumālie, e ngāue maʻongoʻonga kuo ne fai ʻi he funga kolose. Pea ʻoku mau lave ai, ʻoku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona. ʻOtua, mau kole fakamolemole ki he ʻAfiona ʻi he ngaahi tōnounou kotoa pē ʻo e fakafeangai. ʻIkai ke mau ʻofa ki he ʻOtua, pe mau ʻofa ki he ʻAfiona, pe ʻikai ke mau ʻofa ki ho kaungāʻapi, kae fakamuʻomuʻa ʻemau ʻofa kiate kimautolu. Pea mau hanga ʻo fakangatangata e ngāue ʻa e ʻAfiona fakatatau ki heʻemau fakakaukau fakaetangata. Kae hanga ʻe he folofola ʻo e pongipongi ko eni ʻo fakamanatu mai ʻa e mahuʻinga ke mau hoko ko e kau muimui kakato ki he ʻAfiona, fakaongoongo ki he takimuʻa ʻoku fai ʻe ho Laumālie. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻoku mau lotu kole ki he ʻAfiona, tokoni ʻa e kiʻi tokoni ʻe fai fakalaumālie ʻe fai ʻi he pongipongi ni. Tuku ke fakatoukatea e tānaki mo e tūtuuʻi, hoko e folofola ko e maama ia ke ne fakamaama kimautolu pea kai mo inu ai homau laumālie ʻi he teu e fononga e uike foʻou ko eni. ʻEiki, ko ʻemau kole ia. Tuku ke tataki kimautolu ʻe he Laumālie ʻo e ʻAfiona ʻi he lotu pea mo e hiva ʻoku toe foaki atu ʻemau moʻui ki he meʻa ʻoku ngāueʻaki. Neongo ʻemau taʻetau ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole mo ke fakamalumalu atu ʻi he tala kakato, ʻi he tala aofaki kakato ʻo e lotu kae pea mo e fonua. Kae tuku muʻa e faingamālie ko eni ke u fai ai ha kiʻi tokoni nounou maʻa kitautolu. Pea ko e kiʻi tokoni nounou te u fai ʻi he pongipongi ni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke tau muimui ʻa e potu folofola. ʻOku ou fakaʻamu pē ke ʻikai ʻi ai ha kaveinga, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke fai e kiʻi malanga ko eni, ʻi he founga ko eni, e malanga vete, pe ko e expository sermon. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē kapau ʻoku ʻi ai ha Tohi Tapu ʻena pea ke ngāueʻaki, ke tau muimui totonu, pea tau muimui ʻo fakaofiofi ki he potu folofola ko eni. Moutolu naʻe ʻi he ako Tohi Tapu, mahalo pē ʻoku mou manatuʻi naʻa ku ngāueʻaki ʻa e kiʻi konga lalahi ʻe tolu ʻo e potu folofola. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke tauhi e kiʻi faʻunga ko ia, kau foki ʻo fakamatala ʻa e ngaahi lelei kae ʻumaʻā e ngaahi akonaki ʻoku ou ala maʻu ʻi he potu folofola ni. Ko e potu folofola mālie foki eni. Pea ʻikai ke ngata pē ko e potu folofola ʻoku faingataʻa ke fakaʻuhingaʻi. ʻUhinga ko ē ʻoku pehē ʻoku faingataʻa ke fakaʻuhingaʻi, he ko e kau eni e potu folofola he ʻikai ke tau fakaʻuhingaʻi pē ʻo fakatatau ki he ʻasi ʻa e lea ʻi he potu folofola. Kuo pau ke tau fekumi ke ʻilo ko e hā e ʻuhinga ko ē ʻa Sīsū naʻa ne fai ai e lea ko eni. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke u toe ngāueʻaki pē muʻa ʻa e kosipeli. He ʻoku ou teau lahi e ngaahi fekau mahuʻinga ʻi he kosipeli ko eni, neongo naʻa ku malanga pē ai fakapālangi. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke tau toe siofi ʻa e fakakaukau ʻo e potu folofola. ʻOku ou fakaʻamu pē ke tau fakakaukau ki he faʻahinga taʻemahino naʻe ʻi he kau ako ʻa Sīsū. Talu ʻenau fononga mai, ʻenau fononga ē ʻo aʻu ki Sesalia Filipai, ʻe fai ai ʻe Pita ʻa e Tō ai e lea ko ē ʻa Pita, ko koe ko e Mīsaia koe. Kae hanga ia ʻo toe tafuloʻi ʻa Sīsū. Ko e ʻikai ke mahino ki ai ʻa e meʻa ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa Sīsū. ʻA e meʻa ko ē naʻe sio ki ai ʻa e loto ʻo Sīsū. ʻA e feituʻu ko ē ʻoku huʻu ki ai ʻene fononga. ʻOku huʻu ia ki he kolosi. ʻIkai ke ngata ai. Pea toe fakamahino pē ʻe Sīsū. Te u pekia, pea ʻosi pea te u toe tuʻu he ʻaho tolu. Ke ha meʻa ia ʻe fakapulipuli ai. Kae kei taʻemahino pē ia ki he kau ako. Aʻu mai ki he uike kuo ʻosi, toe talaange ʻe Sīsū e fakakaukau tatau, toe fakamanatu kia nautolu. Kae ʻikai pē ke mahino ia. Toe maleʻei nautolu ki he tafaʻaki, toe alealea, ko hai koā ʻe hoko ko e taki, ko hai ʻe taki ʻa nautolu. Ko e aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku fakamatala e folofola, nau kolosi mai ʻi Kāleli, ʻoku nau aʻu mai ki Kāpaneume, ʻoku huʻu e fononga ia ʻa Sīsū ki Selusalema pea ki he kolosi. Pea pehē e talanoa, ko ʻenau aʻu mai eni ki he feituʻu ko eni. ʻOku pehē ange ʻa Sione kia Sīsū. ʻA ia ko e veesi 38. Pea naʻe lea kiate ia ʻe Sione ʻo ne pehē, Tangataʻeiki, naʻa mau ʻilo ha taha ʻoku ne ʻapusi tēvolo ʻi ho huafa, ka ko e taha ʻoku ʻikai kau ʻi hotau lahi. Mau fai ke taʻofi ia, koeʻuhi ko e ʻikai te ne kau ʻi hotau lahi. Ko e Ka ka tali ʻe Sīsū, ʻOua ʻe taʻofi ia, he ʻoku ʻikai ha taha te ne fai ha mana ʻi hoku hingoa, pea ne hanga leva ʻo lauʻikoviʻi au. He ko ia ʻoku ʻikai te ne tuʻu kiate kitautolu, ʻoku ne tuʻu maʻatautolu. Pea ko ia te ne ʻange kiate kimoutolu ha huavai koeʻuhi pē ko hoku hingoa, ko e pehē ʻoku mou kau kia Kalaisi. Ka ʻoku ou tala atu, ʻe ʻikai ʻaupito mole ʻene totongi ʻaʻana. Naʻa mau aʻu mai ki he potu ko eni. Naʻe talaange ʻe Sione, Sīsū, naʻá ku sio ki he tokotaha kuo ne fakamoʻui mahaki ʻaki ho hingoa. Pea ko ʻeku hanga ʻo fakamanatu atu ke taʻofi, he ʻoku ʻikai ke kau ia mo kitautolu. Fakakaukau mahuʻinga heni. Ko e fakakaukau, ko e taimi ʻe niʻihi ʻoku hoko e meʻa ko ē ʻoku tau fakakaukauʻi. Taimi ʻe niʻihi ʻoku tau loto pē tautolu ke ʻai ʻo ʻai, ʻo fakangatangata ʻa e ngāue ko ē ʻa Sīsū ʻo fakatatau ki heʻetau fakakaukau. Tau hanga ʻe tautolu ia ʻo langa, feinga ke langa e ʻā. ʻA ia ʻoku tau fakakaukau pē tautolu ko e tonu tautolu, ko tautolu ʻoku tau loto ʻi he siakale ko ia, pea ʻoku totonu ke tau fai e ngāue, kapau ʻe ʻi ai ha taha te ne fie fai e ngāue, kuo pau ke maʻu e ngofua. Hanga ʻe tautolu ia ʻo feinga ke tāpuni. ʻIkai ke ngata pē, ko e meʻa ʻoku tau saiʻia ai, ko e meʻa ʻoku tau tui ki ai, ngāue ko hotau mafai, ko e ʻuhinga ke langa ʻaki ʻa e ʻā vahevahe ko eni. Ka ʻoku tau toe loto tautolu ke taʻofi ai mo e ngāue ia ʻa e ʻOtua. Ko e palopalema ia he konga ko e talanoa ko eni. Pea talaange ʻe Sīsū, ʻikai. Kapau ʻoku ʻikai ke tuʻu mo kitautolu, ʻoku ʻikai ke tuʻu ia mo kitautolu. Pea kapau ʻoku tuʻu mo kitautolu, ʻoku kau ia mo kitautolu. Feinga ʻa Sīsū ke fakamaʻalaʻala. Ko e ngāue ko ē ʻa Sīsū, pe ko e ngāue ko ē, pe ko e misiona ko ē naʻe ui kinautolu ki ai, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke fakangatangata, ʻoku fiemaʻu ia ke ʻalu ki tuʻa. ke ʻatā ʻa e ngāue ko ē ʻa e ʻEiki. Pea ko e taha ia e palopalema ʻo ʻetau kau ko ē ki he siasi. ʻO ko ʻetau kau pē ki he siasi pea pehē ni, ʻō, ko mautolu naʻa mau ʻuluaki haʻu ki he siasi ko eni. He ʻikai ke haʻu ha taha ia ʻo lea he siasi ko eni, ko e ʻuhinga ko homau siasi. Sio, palopalema naʻe fai ʻe he kau ako. Ko e palopalema ʻe taha, ko mautolu pē, ko mautolu e kau tui mo e kau muimui ʻo Kalaisi. Ko mautolu pē ʻoku sai. Ko e toenga e kakai ia ʻoku kovi ia. Hanga ʻe tautolu ʻo tuli e kakai, ʻo taʻofi e kakai, fakakalakalasi e kakai. ʻIkai ke fiefia ʻa Sīsū. Pea talaange ʻe Sīsū, mou ʻilo, kapau ʻe ʻi ai ha taha te ne talitali kimoutolu ʻaki ha ipu vai, ko e ʻuhinga ko hoku huafa, he ʻikai mole ʻa ʻene totongi. ʻOku ʻuhinga ʻa Sīsū heni ki he meʻa ko ia. ʻOku ʻikai ke fakatefito e puleʻanga ʻo e ʻOtua ia he meʻa ʻoku tau maʻu, he meʻa ʻoku tau ʻilo, he meʻa ʻoku tau, pe ko e lahi ha paʻanga ʻoku tau maʻu, pe ko e lahi haʻatau koloa. Naʻa mo e ipu vai. ʻOku koloaʻia ai e ngāue ia ʻa e ʻOtua. Naʻa mo ha taha mo hono kiʻi talēniti ʻoku taha pē, ʻoku koloaʻia ai e puleʻanga ʻo e ʻOtua, pea mo e ngāue ʻa e ʻOtua. Feinga heni ʻa e Kosipeli ʻa Maʻake ke fakahinohino kitautolu ʻo felāveʻi mo ʻetau tui, mo ʻetau hoko ko e kau muimui ʻo Kalaisi. ʻOku ngali vale e fai pehē ko ē ʻa e kau ako, tautefito kia Sione. He ko e ngaahi vahe ni ʻoku tau situʻa mei ai, naʻe teʻeki ke tau talanoa atu ki ai, ka ko e taha e ngaahi vahe kimuʻa heni. Ko e taimi ko ē naʻa nau hifo ai mei he hā fakakehe mei he moʻunga, pea ko ʻenau hifo pea ʻalu atu e tangataʻeiki ʻo kole kia nautolu ki he kau ako ke nau fakamoʻui hono foha, ʻikai ke nau lava ʻo fakamoʻui. Pea hanga ʻe Sīsū ʻo leaʻi kinautolu, Sīsū, fēfē hoʻomou tui? Pea ne hanga ʻo fakamoʻui e tokotaha ko eni, pea ʻeke ange ʻe he kau ako, ko e hā e meʻa ʻoku lava ai e ngaahi meʻa ni? Pea talaange ʻe Sīsū, lava pē ʻi he lotu mo e ʻaukai. ʻAlu atu e kakai kia nautolu ke nau fai ʻa e ngāue ko ē ʻa Sīsū, ʻa ē naʻe ui kinautolu ki ai, ʻikai ke nau lava nautolu ʻo fai. Mei he tali ʻa Sīsū, ʻikai ke ʻi ai hanau ivi, muimui mahalo pē ʻi he ʻEiki. Muimui pē, ko e muimui noa pē. Pea ʻikai ke nau lava ʻo fai ʻa e ngāue ko ē naʻe ui nautolu ki ai. Ko eni ʻoku nau ō mai nautolu ki he, nau fakatonutonu ʻe nautolu e kakai. He lava he kakai ko ē ʻi tuʻa ʻo fai e ngāue. Ko e meʻa ngali vale. ʻA e taimi ʻoku lava ai e kakai ʻi tuʻa he siasi, kakai ʻoku nau tui ki he ʻOtua, ʻo fai ange e ngāue ʻo laka ange ʻa tautolu ko ē ʻoku ō ki ʻapi siasi. Taimi ʻe niʻihi ʻoku laka ange ʻenau lau Tohi Tapu. Taimi ʻe niʻihi ʻoku laka ange ʻenau moʻui ʻanautolu ʻia tautolu. ʻOku totonu ke laka ange ʻa ʻetau moʻui, pea tonu ange ʻetau fakakaukau he taimi ʻoku tau kau ai ki he siasi. He ko ʻetau kau ki he siasi, ʻoku ʻuhinga ia ko e, ʻoku ʻikai ko ʻetau siasi, ko e siasi ʻo Sīsū Kalaisi. Pea ko ʻetau ō ko ē ki ai, tau fakaongoongo kia Sīsū Kalaisi. Pea ko fē feituʻu ʻoku angi ki ai ʻa e taki ʻa e ʻOtua ʻi hono ʻAlo, ʻoku fiemaʻu ia ke tau muimui ai. Pea ʻoku ʻikai ko ʻetau muimui ai ko e ʻuhinga ke ʻilo ai kitautolu pe maʻu haʻatau meʻa. Ko ʻetau muimui kia Kalaisi ke tau lava ʻo ako ai, pea tau hoko ai ko e kakai muimui kia Sīsū, ko e kakai lelei. ʻE sio ko e hoko konga hono hoko. Ko e meʻa naʻe hoko. Ko e talaange ʻe Sīsū. Fakamanatu atu. Kapau ʻe ʻi ai ha taimi te mou hoko ai ko e fakatūkia ʻa taha e fānau ko eni ʻoku nau tui kiate au. ʻAnga ke haʻi e vaka fale ho monga pea peheʻi koe ki he moana vavale. ʻOku lava pē ke hanga e siasi. Lava pē moʻui fakafoʻituitui. Pea lava ke tau hoko ko e fakatūkiaʻanga. Ki he kakai. ʻI he taimi ko ē kuo tau feinga ai ke tau nofo pē ko ē ʻi heʻetau moʻui pē ko ē ʻatautolu. Taimi ko ē ʻoku kei tukuange ai ke ʻatā ke tau kau he misiona ʻa e ʻOtua, ka tau feinga ke haʻihaʻi ko tautolu ʻoku tonu, ko tautolu ʻoku sai, pea ʻe faingofua ke tau hoko ko e tūkiaʻanga. Ko e teʻeki ke fai hake ha taha meʻa, kuo ke tokoto atu ai ke hū mo e tokotaha ko ia ʻia koe. Tokoto atu ki ai hoʻo fakakaukau mo moʻui. Ko e teʻeki ke fai ha ngāue, ha ngāue lelei, kuo ke hū atu koe ki ai mo e faʻahinga loto ke faikehe, ke hū atu koe ki ai ia, ke lava ʻo ʻoua ʻe fakahoko e ʻū fakakaukau ko ia, kuo ke hoko ko e fakatūkiaʻanga ʻo e kakai kehe. Ko e ʻuhinga pē, ko e faʻahinga fakakaukau ko ē naʻe fakaʻamu ʻa Sione ke fai. Pea hanga ʻe Sīsū ʻo fakamanatu ai ki he kau ako, ʻoua. Pea ʻoku ke sio, ko e taimi pehē, kuo ke hoko leva koe he taimi ni. ʻOku ʻikai ke toe pehē koe, ko e hā e tui ʻa e kau leka, ko e hā e totonu ʻa e fānau, ko e hā e tauʻatāina, ko e hā e, ʻikai. ʻO faʻa tūkia e fānau. Ko e ʻuhinga ko e meʻa ko ē kuo tau hanga, ko e faʻahinga puleʻanga ko ē ʻoku tau loto ke tau nofo ai, moʻui ai. ʻA ē ko ē naʻe fakaʻamu ʻa Sione ke hoko. ʻOku sio ʻi ʻAmelika, ko e taha e ngaahi kaveinga ngāue ʻa Trump, ko ʻene pehē, ko ʻAmelika, "We will make America great again," pea ne pehē, "America first." Tafoki leva nautolu ʻo tuʻusi e ngaahi fonua ʻo nau fekauʻaki, pea ʻikai ngata ai ko e kakai kotoa pē naʻe fiemaʻu ke hū ki ʻAmelika, tuʻusi mo ia ko e ʻuhinga ko e kakai ʻoku kovi. They're building a nation that is based on exclusive power. Ko ʻenau feinga pē nautolu ke nau sai pē ia nautolu, tuʻusi e kakai kehe, taʻofi hū e kau Mosilemi mo e ngaahi kakai kotoa pē mei he ngaahi fonua. Pea ko e taimi ko ē naʻa nau hū ai ko ē e kakai ko eni ʻoku ō mai taʻefakalao, tautefito ki he mātuʻa mo e fānau, pea hanga leva he polisī ko eni, hanga leva ʻAmelika ia ʻo fakamavaheʻi e fānau pea mei heʻenau mātuʻa. Toʻo ʻe nautolu e totonu ko ē ʻa e fānau ke ofi ki he mātuʻa, pea mo nofo mo e mātuʻa. Pea fakafoki e mātuʻa ni pea nofo e ngaahi detention center ʻa e mātuʻa ni. ʻIkai pē ke ʻi ai ha faingamālie ke nau sio ki he fānau. Ka ko e ʻuhinga e fai pehē, ko e ʻuhinga ko ʻenau loto. That's the way to make America great again. Pea ʻoku lava ʻe he society ʻi heʻenau faʻahinga fokotuʻutuʻu ʻo hoko ko e tūkiaʻanga ʻo e fānau. Fānau kei tauʻatāina. Fānau ʻoku fiemaʻu ʻenau mātuʻa, kae ʻave kinautolu ʻo tuku he ngaahi fale. ʻAho mo e pō ko ʻenau fakaʻamu pe ʻoku kei moʻui koā ʻenau mātuʻa pe ʻikai. Ko e ola ē ʻo e faʻahinga fonua. Pea ʻoku lava ʻe he fonua ke fokotuʻutuʻu ʻa ʻene tuʻutuʻuni, pea mo ʻene founga ngāue, ke ne hanga ʻo vaheʻi ʻa e kakai. Pea ʻoku tatau mo e siasi. Ko e taimi ʻe niʻihi kuo hoko e siasi ia ke tau fokotuʻutuʻu meʻa heʻetau fakakaukau. Pea lava heʻetau fokotuʻutuʻu meʻa ke ne hanga ʻo taʻofi ʻa e kakai, pe tūkia e kakai, pe tūkia ai ʻetau fānau. Fakaangaʻi foki e Siasi United ko e ʻuhinga ko e ʻikai ke ʻi ai ko e pehē, ko e siasi ʻoku ʻataʻatā. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ia ʻe taputapui. ʻOku ʻi ai pē konisitūtone. Ka ʻoku ʻatā ange ʻa e siasi ʻoku tau kau ki ai. Pea pehē leva ia, ko e siasi ʻoku hē pē mei he moʻoni. Ko e siasi taʻefakafolofola. ʻO taʻefakafolofola fēfē, ko eni kuo fakamahinoʻi ʻe he ʻulu ʻo e siasi ko Sīsū Kalaisi. ʻA e pau ke ʻatā, ke fakaʻatā, pe ke fakaʻataʻatā ʻa e kakai mei heʻenau muimui mo kau mai ki he ngāue ʻoku ne fai. ʻOku mahuʻinga ia. ʻOku tau mahuʻinga ʻetau maʻu ha siasi, ʻetau kau ki ha siasi. Neongo ʻa hono tāpalasia kitautolu ko e ʻuhinga ko ʻetau feinga ke fakaʻataʻatā ʻa e siasi, pea mo e misiona ʻa e ʻOtua ka tau muimui he meʻa ko ē ʻoku, ke tau muimui ki he ʻEiki, ke tau muimui kia Sīsū mo e anga ʻene taki. ʻE faka ni ʻo nau pehē, ʻoku totonu ke ʻi ai e ngata, fakangatangata. ʻOku kau au he tui ʻoku ʻikai. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha fakangatangata. ʻUluaki, ʻoku ʻikai ke filifilimānako e ʻOtua. Ua, ʻoku lahi ange e kelesi mo e fakamolemole mo e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻI he fehālaaki, pea mo e faʻahinga tuʻunga ko ē ʻetau moʻui. ʻOku lahi ange ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ko e tatau ai pē, pe ko e hā, ha faʻahinga moʻui, pe ko ha faʻahinga taha ʻoku kau ki he siasi, ʻoku lava ʻe he ʻofa taʻengata ʻa e ʻOtua ʻo ʻoange faingamālie ke nau hoko ai ko e kau muimui ʻo Kalaisi, ke nau hoko ai ko e kakai ʻo e puleʻanga. Pea tokanga foki ʻa Sīsū heni, kapau he ʻikai ke tau hoko ko e kau fakafeʻātungiaʻi kakai kehe, ʻoku tau hoko pē tautolu ko e kau fakafeʻātungiaʻi ʻo kitautolu. Pea naʻe lave ki ai ʻa e konga lahi ʻo e lēsoni ko e ʻaho ni ʻi he veesi ʻi he veesi 43 ki he veesi 49. Ko e pehē ʻe Sīsū, kapau he ʻikai, kapau ʻe fakatūkiaʻi koe ʻe ho mata, pe fakatūkiaʻi koe ʻe ho nima, pe ko ho vaʻe, pea ʻoku sai ange ke tau pehē kapau ko ho nima, tuʻusi e nima ko ē ʻoku fai angahala, ʻe sai ange ke hū nima taha ki hēvani, ʻi hoʻo hū nima ua ki heli. Ko e fakamoʻoni ke mahuʻinga mālie ʻa e konga ko eni. Ko e ʻuhinga he ʻikai ke tau lava ʻo fakaʻuhingaʻi pē ʻa e folofola ki heʻene tuʻu ko ia. He kapau te tau fakaʻuhingaʻi literally, pe fakaʻuhingaʻi pē ʻa e folofola ʻi heʻene tuʻu ko ia. Fakamolemole atu. Mahalo kuo ʻosi hotau sino hono tutuʻu he taumaiā ʻoku tuku e angahala. Taumaiā ʻoku tuku e afe hotau mata, pe afe hotau nima, mo hotau vaʻe. Hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahino heni ko kitautolu naʻe fanauʻi kitautolu ko e meʻa angahala. Pea ko hotau natula ʻoku afe pē ia ki he angahala. Pea ko e ʻuhinga ʻene talanoa ko ē heni. Ko e hanga ʻe Sīsū ʻo fakamahinoʻi, ko e taimi ko ē ʻoku tau nofo pē ai ʻiate kitautolu, ko e taimi pē ko ē ʻoku tau ʻafungi ai, taimi pē ko ē ʻoku fakangatangata ai e moʻui, ʻoku ʻikai ke tau toe pehē tautolu ko e hā ha taha. ʻA e meʻa ko ē, ʻa e faʻahinga moʻui ko ē naʻe tokanga ki ai ʻa Sione. Pea ʻoku tafunaki leva ʻa e angahala ʻi hotau loto. Ke tau sio kovi, sio lau, ē, pea ʻoku hoko. Pea ala hotau nima fakamālohi, pe ko ʻene ala ʻo kaihaʻa, pe ko ʻene ala ke noaʻia ha meʻa ʻoku ʻikai ke totonu ke ala ki ai. Pea laka hotau vaʻe, ē. Tā neʻineʻi ke sio pē ʻa Sione ko ē kamataʻanga, pea tohoakiʻi ia he meʻa kotoa pē ʻi heʻene fakakaukau. Ka ʻoku ʻuhinga mai ʻa Sīsū ʻi heni ke mahino e tuʻunga ʻo e faʻahinga moʻui ʻoku tau ʻi ai. Naʻe fāʻeleʻi pē kitautolu, naʻe fanauʻi kitautolu ko e meʻa angahala. Pea hanga leva, feinga leva ʻa Maʻake ʻi heʻene tohi ke tokoni ki he faʻahinga humu ko eni e moʻui, ko e ʻikai ke te hoko kita ko e tūkiaʻanga, ka te hoko pē kita ko e tūkiaʻanga pē ʻo kita. ʻOku mālie he ko e tūkia ʻoku totonu ke te lue atu pea te tūkia ha meʻa. Ko eni, te lue pē kita pea te tūkia pē kita, ʻo vale pē ʻoku te tō paʻulu pē kita, ko e ʻuhinga ko kita. Pea ʻoku hanga ʻe Sīsū ia ʻo fakamatalaʻi. Kau eni he hia mamafa. ʻI he taimi ni, tau loto pē tautolu ke tau humu. Loto pē tautolu ke tau tō. Hangē ʻoku tau lata ai ʻoku ifo pē ia ke tau humu pea tau tō. Pea kapau ʻe kata e kakai ʻoku ʻikai ke tau hohaʻa tautolu ki ai. Ko e kakai pehē ia. Pea ka tō, tō teau pē he ngāue hono mata, pe ko e ngāue hono nima, pe ko e ngāue hono vaʻe. Hangē ʻoku nōmolo ia. ʻA Sīsū. Fakalotolahiʻi ʻene kau muimui pea mo ʻene kau ako. ʻE talaange kuo pau ke fakamāsima kimoutolu ʻe he afi. Ko e veesi 50 pe ko e konga fakaʻosi. Kuo pau ke fakamāsima kimoutolu ʻe he afi. ʻUhinga ʻa Sīsū ia heni. ʻOku ou tui ko e taukave ia ko ē ʻa Maʻake. ʻOku ʻuhinga heni ʻa Sīsū. Ko e afi. Ko e māsima ia. Ko e meʻa ia ʻe fakamāsima kitautolu ko e afi. Pea ko e fakakaukau e afi ia heni. Ko e fakakaukau. Ko e afi, ko e taipe ia ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e taipe ia e ngāue ʻoku fai ʻe he ʻOtua. Naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻi hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ko e ngāue ʻa e ʻOtua, pe ko e ʻOtua, ko e meʻa ia ʻe fakamāsima ke tau afi. Ko e meʻa ia ʻe fakamāsima ke tau moʻui. Ko e taha e ngaahi fakakaukau mālie ʻoku ngāueʻaki, ko Maʻake tokotaha pē ʻoku ne lave ki he fakakaukau ko eni, kuo pau ke fakamāsima kitautolu ʻa e afi. Pea pehē mai ʻe Maʻake, pea ʻai ha māsima ki homou loto. ʻOku ʻuhinga mai ʻa Maʻake, ʻai ʻa e afi. He ko e meʻa ia te ne fakamāsima e loto. ʻAi e Laumālie Māʻoniʻoni. He ko e Laumālie Māʻoniʻoni te ne fakamāsima hotau loto. Ko e lau ia foki ʻa e himi. Haʻu ko e afi fakamaʻa. Ke ina kotoa ngaahi kovi. Haʻu koe ʻo fakamaʻa homau loto ni ki he ngaahi kotoa e ngaahi haʻa ʻo ʻemau ngaahi kovi. ʻOku ou tui naʻa ku kiʻi vahevahe mo kimoutolu ʻi he fakakaukau ʻo e kovinānite mo e māsima ʻi he Fuakava Motuʻa. Pea ʻoku ʻuhinga ki he taimi ko ē ʻoku tau hanga ʻo vali māsima ai ʻa e monumanu. Taimi naʻa nau vali māsima ai e monumanu, ko e taimi ko ē ʻoku fai ʻaki ʻa e feilaulau pea ʻoku pānamu kakala ʻa e feilaulau. Pea nau fakakaukau ʻoku pehē ʻene pānamu kakala ki he ʻOtua. Pea ʻikai ke ngata ai, pea ʻoku maʻa ai e meʻakai ko ē ʻoku ngaohi ke fai ʻaki e feilaulau. ʻOku pehē tofu ʻa e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e afi pe ko e māsima ko eni ʻoku fiemaʻu ke fakamāsima ki heʻetau moʻui. He ko e taimi ko ē ʻoku fakamāsima hotau loto, he kovinānite hotau loto pea mo e ʻOtua ʻaki e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ʻoku lava e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne puleʻi ʻetau sio, ke ne puleʻi ʻetau fakakaukau, ke ne puleʻi e meʻa ʻoku tau ala ki ai mo e feituʻu ʻoku tau longo ki ai. Pea ko e taimi ko ē ʻoku pule ai e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku tau fua, ko e fua e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko e taimi ʻoku tau fua ai e fua e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e taimi ʻoku lava ai e kakai ke nau sio ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e taimi ʻoku lava ai ʻa e kakai ke tala ʻa e feʻofoʻofani, ʻa e melino ʻoku tau maʻu he fua ko ia, pea ʻoku langa ia, langa ʻaki ʻa e siasi, pea ʻoku langa ʻaki e māmani ʻoku tau nofo ai. He naʻe ʻuhinga pehē mo e taumuʻa ko ē ʻa e ʻOtua ki he māmani ʻoku tau nofo ai. Pea ko e fakalotolahi ia. Fakamāsima ange ʻa e afi ia hotau loto, kae lava ke tau aʻusia ʻa e taumuʻa ʻo ʻetau hoko ko e kakai ʻa e ʻOtua ʻi hono siasi, ʻi he misiona ko ē ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke fakafalala ʻi heʻetau poto, pe fakafalala ʻi heʻetau ivi, pe fakafalala meʻa ʻoku tau lava, kae fakafalala ʻi he takiekina kuo fai ʻe he ʻOtua ʻi hono Laumālie Māʻoniʻoni. Ke tau lava ai ʻo aʻu ki he taha kotoa pē. Ke tau lava ai ʻo ngāue fakataha mo e taha kotoa pē. Ke tau lava ai ʻo tokaʻi e tokotaha kotoa pē, pea lau ʻa e tokotaha kotoa pē. Pea tau ʻofa ai ki he tokotaha kotoa pē. Tau hoko ai ko e kakai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e kakai ko e fānau fakatupu melino, pea tau hokohoko atu. ʻIkai ke ngata pē he kiʻi meʻa ʻoku tau, ka tau. Mo e lau ʻa Sīsū. Ka tau lava feohi pea mo Sīsū ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka tau lava ʻo ngāueʻaki ʻa e founga ʻa Sīsū. He ko e founga ia ʻa e ʻOtua. Ko e natula ia e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kapau ʻe ʻikai, te tau hanga ʻo tanu kitautolu ʻaki ʻetau fakakaukau pea mo e laumālie ʻo e mate. Te tau hanga pē ʻo tuku hifo kitautolu ke feohi. Te tau lava pē ʻo hoko ko e kakai mamahiʻia, ko e kakai faingataʻaʻia, ko e kakai ʻoku tau aʻusia ʻa heli, pe ʻoku tau aʻusia ʻa e mavahe mei he ʻOtua, pe ʻoku tau aʻusia ʻa e fakapoʻuli, ka ʻikai ke lava ke tau hoko ko e kakai ʻo e maama. Ke lava ke fakatauʻatāinaʻi kitautolu ʻe he maama, pea mo e ngāue, mo e misiona ʻa Sīsū Kalaisi ʻoku tau kau ki ai. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, fai tāpuekina kimautolu mo e folofola kuo mau fanongo ki ai. Pea ʻoku mau lotu ʻe ʻOtua, tuku mau hoko ko e kau muimui ʻa e ʻAfiona, ʻo tatau ai pē pe ko e hā. Fakaongoongo kiate koe. Ngāue mai ʻa e ʻAfiona. ʻOku ʻikai ke fakangatangata ʻemau ngāue ko e ngāue ko kimautolu, meʻa ʻoku mau loto ki ai, mo e meʻa ʻoku mau ʻilo. Ka mau hopo ki tuʻa meiate kimautolu. Neongo hono faingataʻa, neongo hono mamahi, ka ko e meʻa ʻe ala ʻilo ai ʻa e ʻAfiona pea mo e puleʻanga ʻoku mau kau ki ai, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kuo fokotuʻu ʻi homau lotolotonga ʻe ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Mau kole kotoa ki he mālohi ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.